Bekkunore juju aro patturu turu. Te ecche video bo olode title an degene tumi buji paccho, Chakma film industry aro Chakmar mane Chakma anti Buddhist culture je degan. Mane iyet film, serial, natok igun olakke somajor ekkan mirror, ana. Somajot jiyan soler mane siyan bej dega jai aro ei igun film un olakke awareness guribatte, manjore sikke dibatte, somajot honokkan mane effect, gom effect anibatte. Te sumi sigunottun duri ikkunu song jidukko Changma film seyo, aro jidukko Changma mane short video film banadon, tumi siyanit hi dego? Mui do mane siyanu sele degonge mane anti Buddhist culture degonge, jiyani mane Buddhist-unor siyani noi. For example, tumi hi degeba siyot mane hamakkai degeba mod bhang. Ikko mane Changma mane iye film nei bul, ikko natok nei bul, jiyot mane modtanore mod bhang siyan mane no degan bul, maramari, haba hudi, aro iye fraud, mane dhokadhari, siyani no dega, goba soba, siyani hamakkai mane dega jai. Te se loge loge mane je film-unot dega jai de je hero milegun, sigunore mane hi bananne, gurib, gurib mile, gurib manjo ji, deganne mane jinganit majon manjo ji, dol ji, success oye mile no degan Changma film-unot. Te se loge loge tumi aro ekkan degiba, maramari, mane nekko mokkore pide, mokko nekkore pide, hotto lagai, hotto habai, mod hene hene naja bajede, en ten mane se domestic violence, sen mane hamakkai degiba. Te aro degibade ami Buddhist ona porediyo mane religious related honodin mane dega no jai. Siyot degibade maj togade, hangara togade, suru gotte, mejoda hode, marpit gotte, manjore mane iye gorede, hoti gorede, siyen mane degebak. Tar poredi nationalism hissu nei, Changma bore nineni, Changma jatra bukti an nineni, Changmar identity, Changmar dress ani nineni nationalism hissu mane siyen hojpana hude para se related dega no jai. Dega jaide hi mane sittun mane ek hittendi mane modern culture, maj togana, hangara togana, mileunore mane follow gorana, mane mileunore picche lagi lagi thana, sigun mane hub dega jai, hissu mane ideal nei. Nanganiyo seyo, lamba mu, hala mu, mane hi mane nangani mane hub dol nang noi. Character ani mane pagolong na dorong pagolo dokke, mane gom gom mane character, pagolo character mane de oi. Te aro mane dega dego always Changma film unot ekno bobo hottal, ekno suribo hottal, ekno dojon hottal. Dojone mane thega thegi no, nege moge mane maramari goron. Seni mane degan te somajot hi effect obo, gurogunor mane hi effect obo, iye tara mod bhang hebak mane iye guribak. Te ikkunu mane aro nuo nuo sristi otte mileunore najana, morottun mane hero on, mileunore te nattuali banan. Morottun siyot bele biri han, cigarette han, mod han, mileunore badi badi pant, skirt mane habor sobor pine tara najan, mane hange mile, bege mile juri najan, siyori mane najan. Te somajot hi effect obo? Buddho dhormot do mileunore mane important de oye, equality de oye, ami hoi Changmaunor amar equality age, Changma somajot mileunor right age guri hoi, hintu mileunore mane hon dhorone aro film-unot dega jai. Te ami hoi ekkan mane dege pari somajot hoban, ei por pagolle no degene, mane manjore dhokadhari no degene, maramari no degene, haba hudi goba gobi hotto didi mod bhang siyani, siyani no degene gom gom iye dege pari. Jiyan doi amar jatto poroti, amar dress-ani poroti, bhasani poroti, bekkani poroti hojpana jagibo. Siyan ami no degi. Suribulo bobo hinguri thega thegi on, tara hinguri solana dorkar, dol relation, ami ekota hinguri obong, moral sikkani hinguri pebong, ami sottobadi hinguri buni obong, siyani dega no jai. Te aro hero mileunore mane nibmatte gurib guri dega jan. Iyan tara dege paron milebo bele majon mile, thik se lega pare success oye gurib mane po saba ekko loye goi, tallo ghor giritti gorer. Siyan no degan, degan de hubot morotto majon manjo po, lega pare, mane durot pocche goi, milebo gurib manjo, nadong sara manjo, ji mane banga banga gorot thai, durottun pani hosa jai, se guri degan, milebore hitte gome dale no degan, majon manjo ji dol mile, lega pora pacche, niti dhommoban, siloban, te ekko mane gurib manjo po sabare loye, morottore dego, morotto gurib, lega no pare, hintu je milebo tare loye goi, tallo dole giritti guri halloi, siyan hitte no degan, hiyongot jade, hiyongot jiye bondona gocche, obele iye bhante unore seba gocche, pujo gocche, mane dhormo related siyan hitte no degan, jat hojpana hitte no degan, ridi sudum gom pana hitte no degan, culture important amar bijok hitte mane se video un iye uno maddhyame dega no jai. Ikkunu je short video nigolodon, aro je agedi full video baneyon, siyanit tumi hamakkai dibiga mod, bhang, maramari, hana hudi, goba gobi, por pagolle, hamakkai siyot digiba. Nekkulo mokko hocche, suribulo bobo mane thada thadi hottal, hamakkai tumi siyot digiba. Te ikkunu yo karon tara banan hitte demand, audience, duchan baneyon, duchan siyegun. Tara jiyan demand age, siyan bej banebak. Ikkunu hi san? Mane goba gobi ole bej san, pagolong nadorong character ole bej san, hejak sara sara ole bej san, gom iye ole ekkore sirit turi jandoi. Judi ekjone roast gorer, goba gobi guri ekjonore jemba hor, siyen mane mon di sunibak, ekka ekka begeye baj meje dibo siyot, ekka ekka mane hujubo baj meje dibo, siyani mon di sunibak, headphone lagene ole sunibak. Hintu ekko dhormo iyot bele bhantebo, bhantebore digibago, tris guri mane skip guribak, ojolot jebakko. Ekjone Buddho hoda hoboyo, dhormo hoda hoboyo, jador hoda hoboyo, sibere skip guribak, sibe mane no sebak. O goba gobi ole sibere sebak, ekka ekka begeye baj meje dile, siyan do aro hobar nei ar. Puro taratte simbogotte hattol pagana pai para oi. Mane ei amar je audience, tararo mane duj age, karon tara jiyani demand goron, jiyani support goron, onyo mane je producer, director, tarai mane singori banadon. Te somajot ikkunu mane din mane bodoli jar. Senotte iye somajcho mane din din sejo jalloi. Agedi mane sottobadi manuj thedak, lega pora no alleyo mane jat hoj pedak, ridi sudum hoj pedak, jatto hamere thedak, dogadari no ottak, maramari no ottak, Changma Changma case didi no gottak. Ikkunu iye gamureyo man no don, murummereyo somman no don, harore mane hiye somman didi nei. Gamuro murummeyo tarayo mane nijor porojare somman no don pele, tarayo ludi hiye. Jibe tenga bola, sibere bej mane sabot dibak. Jibe tenga nei, sibere uri uri mane satti dibak. Se babodore ejeye. Se somajot je harap pani soler, se harap panire ninei video banene, mane filmot message di paron, gom bele murumme, gom manuj, sikkotta manuj, sikkotta mile, gom sor suri, siyen mane banele bej dol oi, mane mone gorong. Hintu amonor buddhi thele shokti nei, mane amone banei no pare. Ek dagi hoi paribak, ar tottun mone hoi tui hi no banaj, ekjone bekkani no pare. Je jiyan pare te siyan gorana. Harap gorle siyanore bolabol no dena, mane gomanore bolabol dena. Je Changma film ole oi comedy, hoyekkan lage comedy hissu harap noi, hintu je harap message jar somajot, harap impact porer poribarot, siyani loi mane amar jattore nuksan guri pare. Te jiyani amar jattore nuksan guribo, siyani amar promote gorana dorkar noi. Te social media do mane je ajkal do jiyan dali do sat mane viral oi. Mane judi iye China mileunore bojade dege, indi undi bidejor mane morot lodegoi dege, siyani mane dega jai. Te siyani mane ek dagi support no dileyo siyani mane birod no gorleyo, siyanore mane support no dena, siyanore mane promote no gorana. Ar promote gorle salen aro onyo manjoro phone agajot udibogoi, tarayo se pode adibak nei, jattut mane lare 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 lugi jibakkoi. Jador ridi sudum baji rageye olakke milegun. Milegun judi jadottun luk dile, ama somajjeyo luk dibo. Karon ecche Buddho dhormo ridi sudum bekkani je baji age Changma somajot. Ei hoyekko mile, gom mileunor darai Changma somajot Changmar ridi sudum jat dhormo iyan baji agede. Je dinot mane bek milegun harap obak, se dinot Changma jatto no thibo, ridi sudum jat dhormo puri pelle hissu baji do noi ar. Senotte mane gom gom message di, mane hono di para jai nahi, siyan mane chesta gorle bej dol oi. Te hodan olode iddur jara film bani producer agon, tara do ei video bo pollegoi rag obak oi pare, gubiyo paron. Te ek dagi do mane hissu ham dam nei guri tarayo ek dagi mane gogon. Te jai hok, somajot jiyan dega jai, siyan mane hoi jai. Te ami je dege te, je buje te no hole honna hobong. Ecche mui hom, helle ode hobo, helle ode hobo. Odattun sunode sunode manje mane se hamani gorana start guribak. Te senotte mui bar bar hoi para, je jiyan pare, te siyan gorana, hintu harap hamanire hono promote no gorana, sigunore support o no dena, jiyani gom ham, jat balido ham, dhormo ham, siyanore mane bar bar support dena, tarare promote gorana. Ettoman hone mo hodan iyot thum guri, patturu turu.